ham goríyore, tarár háñḍḍire thal mariyore raikké de yían fura duniyaye zani loiyé, fura duniyaye deikké. Etolla buli mor báiyain ókkol, fura Ruáingga koum ókkol, añáráttu Mog bage terrorist er inor zulumore, din inore, añáráttu hono hálotor modde nofára foribó, hattá ke Ruáinggar bacca baccattú dó din inore monot raká foribó. Sirim Mongdur modde, bú thaimor modde, e doriya soror modde, Mog bage terrorist eye hondilla berahami sáñte, hondilla wahaciyana goríyore, e cót cót Ruáingga koumore mariyore doriyar mazé baadi félaiye. Bangladecor mumen pablik ókkole e doriyattú Ruáinggar lac ókkol tuliyore dofon goráiye de, onora beggúne deikkó, fura duniyaye deikké, fura duniyaye zane. Etolla mor Ruáingga koum ókkol, añáráttu Mog bage terrorist er zulum inore, din inore, añáráttu hono hálotor modde nofára foribó. Ruáinggar bacca baccattú dó din inore, zulum inore monot raká foribó. Yar baade añí zedún niki Ruáingga koum ókkol zinore Mokedde Bormai miliyore foñte foñte mout goijjé, foñte foñte mari félaiye. Ar zedún niki Ruáingga báiyain ókkol Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumore zulumottú najat dibálla buliyore cóhid óiye, Allah subhanahu wa taala tarár cáhadotore kobul gorouk. Allah taala cuhada ókkolore ar mozlum ókkolore Jonnatul Firdousal Alar mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún niki cuhadar maa baf, cuhadar bou fuain, cuhadar femili asé, Allah taala taráre sobore jomil ata gorouk. Ar fura Ruáingga koumottúno cuhada báiyain inore hár woktor mazé nofára foribó, yad raká foribó. Akérottí añí fura Ruáingga koumore fitino Mog bagi terrorist er zulumottú basibálla, Ruáingga mozlum koumore zulumottú najat dibálla, Ruáingga koumor azadilla buliyore self defense goríyore, añí fura Ruáingga koumore fitino. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, añára Ruáingga koum ibáre 75 bosór óite loiyóre Mokedde ar Bormai miliyóre hár thaime thaime hondilla goríyore zulum ar jenosaid goríyore aiyér, onora yián beggúne zano de hotá. Zendilla niki 1942-or mazé Mokedde Bormai miliyóre añárar sáñte hondilla zulum ar tocoddud goijjé. Yar baade aite aite 2012-or mazé añára mozlum Ruáingga koumor uore hondilla goríyore zulum óiye de, yián onora saf goríyore zano de hotá. Lekin añára Ruáingga koum mojbur accílam, añára zulumor hélaf awaz tuli no fari, añára zulumor hélaf nizor holla tuli no fari. Endilla aite aite zibá niki 25 Ogost asé, ibár mazé Mokedde Bormai miliyóre hondilla goríyore zulum ar kotole am goijjé Ruáingga koumore, onora beggúne zano de hotá. Etolla buliyóre 25 Ogostor din ibáre añára fura Ruáingga koumottú nizor itihásor mazé añárattú ibáre zulumor din buli hoiyóre beggúnottú lekíyore raká foribó. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye e fura Ruáingga koumore zulum goríyore Mokedde Bormaiye duniyattú fura felibálla, duniyattú nisto nabud goríbálla buliyóre, e de asé Mokedde Bormaiye miliyóre kucíc gorédde hé thaimor mazé añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindegi beggúnore kurbani goríyore e Ruáingga koum ibáre basaibálla, Ruáingga koum ibár wujudore baki rakíbálla buliyóre hondilla gorí mehénnot goijjé de, onora beggúne zano de hotá, onora beggúnor muúntu, duniyar muúntu zahér. Etolla añára fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárattú hár woktor mazé ibáre yad raká foribó, ibáre dilottú nelai no diya foribó, añárattú ibálla buliyóre dil hañda foribó. Hár woktor mazé añárar uggwá eto boro uggwá azim cóksiyot, fura Ruáingga koumor lidar, ibálla buliyóre añárattú hár woktor mazé dua gorá foribó, duar mazé yad raká foribó. Mor Ruáingga koum ókkol, añára fura Ruáingga koumottú zibá 25 Ogostor din asé, añárattú ibáre hono hálotor mazé nofára foribó, hattá ke Ruáinggar bacca baccattú dó din ibáre yad raká foribó, nofára foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián zanai dibálla buli sair, e Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Ruáinggar ducmon, hoto boro Ruáinggar zaboddir. Hás goríyore Ruáingga koumor alem ókkol, Ruáingga koumor mastor ókkol, ar Ruáingga koumor bútore sóhi Ruáingga koumor azadilla zedún guruf ókkol asó, añí onora beggúnore dawot didde, añárar torfottí onorálla bóliyoré hámica dorwaza kúla. Onora Arkanor mazé aiyóre, zedún jamaat ókkol, zedún alem ókkol, zedún mastor ókkol, zedún juwan ókkol asó, añára beggúne háte hát milai, añára ettefak óiyoré, añára mili zuliyoré, e zalem Mog bagi terrorist eliyóre añára self defense goríyoré, añára de asé niz itarar zulumottú basibálla bóliyoré, añára beggúne miliyóre ham gorí zaibálla bóliyoré, añí onoráre fitino dawot dir. Allah subhanahu wa taala onoráre añáráre beggúnore ettefak edde ettehad óiyoré nizor azadi hásil goríbálla bóliyoré Allah taala beggúnore toufik douk. Añí eddúle nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.